Ati korwa ase ekaunti eyio Mweshimiwa Doris Donya aumeranire nabana abanyaroka abwo baiborete bare nekegori bare bekegori egeke naboigo baria bebwateranetie abwo bare inse yemiaka ikomi na etano na etato erio kobaa obosemia kobakonya kwerikia ase omoroberio bw'okobwatwa kw'obokonyi bw'obobwene korwa eserekari osha naboigo gokonya baria bare ase chisukuru kwegendereria ase amasomo abo. Nigo bono agikeirie ebikore bi'abana abanyoroka gosarigwa na gosaba amashirika ao ao kobwaterana neabisi yaye erio koenekia ebikore buna ebio bi'okosaria abana abwo ngosirigwa bire ase ekaunti ya Kisii ande mono chingaki echi iga abana abanyaroka abange bare nka ase omotimoko omotambe bw'erusa buna agotomanywa omorikito Caroline Maosa. Rituko ria rero nigo omowomen rep bw'ecounty ya Kisii Donya Doris Toto abaareganirie abana abanyaroka baria bebwateranetie naboigo baria banyorete abana kibare abake Abwo bare inse y'ekegori ki'emiaka ikomi na isano na isato, ase chiabisi chia ime y'omochie obosongo, abwo ase abagakobakonya kwerikia inse y'omoroberio o SHA, naboigo kobasaba baria batagete kwegendereria ase amasomo abo, kwerikia erio babe bakonyora obokonyi. Hawa watoto wako na watoto they are directionless hawajui wafanye nini wengine walikuwa defiled eh, mkutano wa leo singeleta watoto wenye wako below 17 years kwa sababu ni wengi kama wale wenye wako hapa wenye wako under 13 they are about 50 wenye wako under 14 they are about 80 eh, wenye wako kuna hata mmoja alikuwa hapa ako na 11 years eh, ako na mtoto eh, wenye wako sasa less 15 years they are about 200 so hawa watoto hawajui SHA inawalipia free hospitali, hawajui they can enroll for courses through the Ministry of Education waendelee na shule. So hawa watoto tunawaandikisha na we are coming to roll them out in January, ndio sasa muone real things. Today tulikuwa tunawaambia what they need to do. After kupata mtoto, of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto, and mom aliamua tu ku take responsibility of my child. Nilifanyiwa CS 2 weeks ago, hata sijapona. Mi naomba mama county anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers na kila kitu. Mono nigo aragire ebiara gochia ase abaibori baria bakoba bakoegwa chibesa nke igo, babe bakobwatana gotugutera are ebina bi'abanto baria babwatetwe bakobasaria abana babo, abwo ase abasabire bono banyare koba bakobwaterana na obisi yaye, erio kwenekia buna abana abwo nkonyora bare oboene bwabo. Wazazi wanaletewa 10,000, wazazi wanaletewa 15,000, they pull out their cases. We know because kuna cases huwa tunafuata. Of course there are some few elements kwa hizi kangaroo courts pia wanapewa pesa, wanaharibu kesi, they tear the evidence, wanasema faili yako ipatikani. That is the worst bit that we get from the kangaroo courts. Mtoto anaenda kuangalia ile faili yake anapata iko. Now those ones who want the case to be heard to determination, unapata mzazi anapewa zawadi, mnafanya arbitration kwa kesi ya defilement surely. What is that? Batikana nebikore biokometekana kw'ogosarigwa kwa abana abake ekaunti ya Kisii nigo omoimenere oyo atebire buna banyare koba bakobeka omoswada ase ebunge enene oywo barachi koba bakobwaterana ne wizara ye chisemi eri kwenana obosemia gochia ase abana ekero bare ase chisukuru eri kobakonya komenya ase obogima bore obuya naende mono goetanga korwa ase amarita mapema. I have my sexual offences bill. It went through the first reading, inakuja the second reading. Hiyo ina propose tunakuwa na sensitization yote inafanyika kwa mashule, awareness, watoto wanafunzwa, hakuna mtu anakufanyia FGM. Hii mambo ya teen pregnancy mnaambiwa life after it, how to do the prevention. So the bill is about to task the Ministry of Education ifanye public awareness in all schools, watoto wajue about this thing. Juu kuna wale ukuwa defiled immediately wanaoga, wanaharibu evidence. Na wale wenye wana defile wanaambiwa utafungwa forever. Watakosa kufanya hili jambo. Boigo nigo ayasabire amashirika aria atenderete obwene bw'abana, anyare koba gakobwaterana nabanyanyimbo, abwo ase ekero ekiina kianyare koba gekobekwa aase baria batokire bakobasaria abana, banyare koba bagoikigwa motwe bw'ekegambero, naboigo goenekia buna ngokeania bare ebikora ebio. Watoto wanasema hapo walinitoroka, wengine eh, wakaniblock, they are not supporting the children. Mi naona ingewezekana tu yule mwanaume anapatikana ana defile afanyiwe hii castration juu afanyii msichana moja ana defile hapa, anaenda na defile. Ah, wamejaza watoto wengi wenye maisha yao tutawaribu hapo mbeleni, na mnaweza pata ni wagonjwa. Imagine tunaenda kufungua page, wale wana defile tunawatangaza, watu wanawajua, ndio msikuwe mnatoka kijiji hii kijiji hii mkienda mkidefile, we will deal with you. Hii makosa mnafanyia watoto ni mbaya sana. Korwa ase ekaunti ya Kisii ginkoripoteria Amaya na Ensoko TV, erieta riane Mausa Caroline.